Sob manu ke Confidential Naga channel te welcome kuri ase. Aru etu video toh net te ki dina ase, etu khan sob milai na ekta video banai na ase. Toh morom para buji dibi dei. Aji la kahani toh Sydney, Australia te Randwick koina ekta jaga te 14 years old bacha ekta kina tai la ekta galti decision pa tai la life loss hoise, etu la kahani ase dei. Kate Sapsford toh 1956 te jonom hoise Randwick, Sydney te. Aro tai la baba Charles Sapsford toh University of Mechanical and Industrial Engineering te ekta lecturer thakise. Toh saal 1970 Sydney, Australia te 14 years old Kate Sapsford toh tai laga ama baba logot thaki thakise. Aro tai toh ekdom dunia sai na berabo mon ja manu ekta ase. Tai la ama baba bi tai ke enika dunia berai dibo mon jai. Hoile bi tai khan enika tai ke jai dibole poisa thaka nai. Etu para tai khan poisa olop jama kura piche te tai khan tinjon Europe te vacation jaise. Aro tai la ama baba toh tai ke etu vacation para tai laga bacha laga enika dunia berabo mon ja la bhabna toh olop komti hoi jabo bhabise. Hoile bi tai khan ketia vacation para wapas ahise, etu time te tai ama baba bhabna kura toh ulta hoi jaise. Kile etia toh Kate toh experience kurise travel kura toh. Etu para tai aro bishi enika bahar berabo mon ja shuru hoise. Etu piche te Kate toh ghor para polai ja shuru hoise. Hoile bi tai enika polai ja toh tai la ama baba logot thakibole mon naja karne nohoi de. Tai enika polai toh tai bahar life ekla berai na janibo mon ja para ase. Aro tai hodai ketia polabo, tai la parents khan joldi tai ke pai na wapas aro ghor te ani loi. Hoile bi tai la parents khan mon dukh kura shuru ho toh tai ke kiman wapas ghor te anile bi tai polai jai thake. Aro tai kiman polabo, tai iman deri ghor te nahe. Etu para tai khan Kate ke hostel te dali dise. Etu hostel toh bacha badmas khan ke rakha la ase de. Aro tai parents khan bhabi ase ki etu hostel para toh tai bacha la adat toh change kuri dibo. Aro tai enika napola hoi jabo. Hoile bi hete bi aro tai laga ama baba la bhabna kura toh ulta hoi jaise. Kile etu hostel toh bishi bia thakise. Bacha khan ke jail te rakha ase na rakhe. Aro bishi dukh de. Etu para Kate toh ketia tate para, tate thaka shuru hoise. Etu time para tai polabole la bhabna kura shuru hoise. Aro tai tate ahina 2 weeks piche te tai hostel para polabo pari jaise. Toh tai polai na 3 days piche te tai Sydney airport te gusi jaise. Janibi etu time te 1970 ase de. Aro etu time te security toh tight thaka nai ajikali nisna. Etu para tai aram para bitor te gusi jaise. Tai Tokyo jabole plane la tarmac te jaise. Aro tai plane la chaka rakha jaga te na uthise. Aro tai plane toh uribole rukha shuru kurise tai. Etu time te photographer ekta naam John Gilpin koina ase. Tai bi Sydney airport te thakise. Tate tai photo toh lui thakise. Aro thik plane ura time te bi tai photo khan bishi luise de. Aro enka photo bishi loa piche tai eku bhabna nakurina tai la camera toh bag te rakhi dise. Ena ena 1 week piche te John toh camera te photo toh sai thakisile. Etu time te tai achanak asurit lagina rukhise de. Etu photo dikhi na. John toh eku najani na galti para Kate thik plane para gira time te tai photo luise. Plane toh hawa te ja shuru kura time te plane la chaka rakha jaga toh khula shuru hoise. Aro etu para Kate toh duri na thakibo jaga na thaka hoise. Aro tai slip hoina 200 feet niche te giri na muri jaise. Piche te doctor aru technician khan ena koise ki Kate toh nagiri na thakile bi tai opor te thanda para aro oxygen napai na muribo thaka la ase, ena koise tai khan. Aro olop din piche te Kate la baba para ena koise, moi la bacha toh khali dunia berai na sabo mon thakise. Tai toh ekta theng khujuli manu thakise. Tai laga dunia berai na sabo la khujuli karne tai la life jaise. Kate Sapsford toh February 22, 1970 te khali 14 years te muri jaise. Rest in peace, Kate Sapsford. Sob manu ke last tak sai thaka karne bishi thanks. Morom para like kuri dibi aru subscribe kuri dibi. Thank you. Bye bye.